ukhona nebenkosi lento lophinda asukuma mshiya lowa ake sibuke Yebuthando lwakhe thando lwaJesu luyamanga yebuthando lwaJesu kunjalo nebenkosi lento siyabona ke nyalo lokwenteka lapha inkosikazi Makela Ngangaza nebenkosi lento nguye losavele angene kuwo umsebenzi waso silo semhlaba ingonyama. Now dancing is Her Royal Highness Inkosikazi Makela Ngangaza of His Majesty King Mswati III.